Okay? Okay, padayon kita, mga kasangkayan. Thank you very much han aton mga sponsor nga daramdam. Iton City Government han Catbalogan, nga panguna iton aton talahuron nga mayor, hi Mayor Wilfredo Tigwaoy. Ngan salamat gihapon, mga kasangkayan, ngadi kan Konsehal Teodoro Tinilangan. Iton iya gihapon nga ginpadangay nga suporta ini nga aton pagparusa. Thank you very much gihapon ngadi kan City Councilor Honorable Tenten Escobar. Oh, iton iya gihapon pagsuporta usa ini nga matanon nga miyembro hiton Sangguniang Panglungsod. Dinhi pa gihapon hiton aton mahinagugmaon nga syudad. Ngan, thank you very much gihapon ngadi hiton chairman hiton Committee on Barangay Affairs. Ngadi hiton bag-o pa la naitalaga komo ABC Vice President hiton Liga ng mga Barangay hiton Catbalogan. Waray iba kundi iton barangay chairman hiton Barangay Socorro. Ha? Barangay Chairman Honorable Gerardo Jerry Mustasisa. Thank you very much, Kapitan Mustasisa. Iton imo ginpaabot nga suporta ini nga aton taramdan dinhi pa gihapon ha DMS. Ngan at the same time, live gihapon kita nga nakikita ha Leopards Cable TV, Channel 4. Ngadto naton mga naka-monitor, both radio and television. Daghang salamat po hiton iyo pagsubaybay.